Khumulungni khairangbar CACO talowaisa surgical camp bisingtwi magana operation khlaijago korichukya nukuni lukorokno rangkhoksa puisa nayawino free of cost ni bisingtwino khlaijago operation jerokni bohokni bemar tumor stone amhai bemar gwnangrokno tini bohainhai khlaijakpika free of cost operation khumulungni khairangbar saknai nogo tini ok operation khlaijakmani no thangi naikha MDC borongmanangchi kita dempoma tei arni doctor bai nurse bai bahaino malai kok saka kherangbar saknai nokni in charge doctor Porendra Debburma bahaino manjakha bobo tongkha tini ni operation o tei bebagui khorok chi thamhai tini operation khlaijakha khumulungni CHO free of cost rang khokjanang yaoino Hambai chini media friends tini 23 tarik May 2026 o jaga Kherangbar hospital o total 13 nurse অর্থাৎ 13 জনা রোগী রকনো free of cost রোগীনি তরফ থেকে free of cost গোবাংমা রোগী রকনি তিনো জায়গা free operation চলি দङ অবনো পুরা ও project no তুই দুলুই নাইকেনি খাই দङ চিনি ডক্টর পারেন্দ্র দেববর্মা bini saito mumbai obogoi tongo mainly hingkabo Ayushman Bharat ni je fund abo rugi kollan committee a jaga hapaioi abo pura project khlai mana haru haisi o jaga estimate khlai project khlai doctor bai jogajog khlai bo chini Dr. Parendra khlai tongo inge o jaga tini doctor hisabe phaisa paika Dr. Subroto Bhumik urologist super specialist urologist the general surgeon okay o jaga gobangma jagani patient rok kaisa paijak tini nini 10 ja Kanchanpur side ningai Anando Bazar ni khorokcha tongo Mongya Kamini khoroknoi Ambasani khorokcha Baijalbari ni khorokcha Khumulung ni bo tongo khoroknoi Bhuban Chontai ni tongo khorokcha tarpore Domasara ni bo tongo khorokcha Bisramganj ni khorokcha tarpore Khamting bari ni chini rupini bor bahino tongo ঠিক অব হাইকে 13 জন আকাও তিনি টোটাল গে দাবুসাক জরাতেই খরকতাম কমপ্লিট খা গেতে বাদ বাকি ত্রিক ত্রিক খালালাই tongo সুব্রত ডক্টর সুব্রত ভৌমিক লগি আলাদা টিম রকম tongo এক্সপার্ট অ্যানেস্থেসিয়া এক্সপার্ট রকম tongo angkai actually obviously chini bororo rang pusang yakaba kebangma communication khaimi angai je bugi tongnai rok obohai Kherangbar hospital obohai sujog khlairmani bagui ba tini obon arrange khlaimani bagui chini borok belekhan upokar nai jara rangpusa kri rok khlaijak mayang tongnai rok belekhan upokar nai ye sudo rangpusa kri khlaijak mai abo buya jeng te kaisa problem tongo jeng communication khlaimia due to the language problem bibino problem man bagui Agartala rok thangmai rok tongo so boni bagui tini o arrange khlaimani o belekhano nangkukmani ebong belekhano kahamung khanai ang wansugo ese ani elakao climate bagui o jaga tinang visit phaika engkai ang wansugo te bad baki je patient tongnai rok borok bo kaham nongnai kaham no treatment nongnai engkai borok no operation khaitubui ang just chini doctor sahab na ang request khlaika je borok no operation after operation je rumoti phaio a room no kisa restricted ke tondi karon kebangma virus ni metal setter tongo hnai engkai asa khainai tini ni o whole the program tini o jagan hospital ni obo kaham nongan hnai ga on behalf of me ang belekhano hospital ni authority te chini Dr. Parendra no ang belekhano thanks janogo bini initiative namani bagui in future obo ni tebo jeng bahai ke tebo chini gorib tongno chubaiman chini kebangma rugi tongnai rok bai ke chubaiman obo jeng bong ni bisingtwi khlai ang bo esa o jaga ni MDC ngai ang bosor help khlaiman obo ang chai tongnai borok ni bisingtwi khlai jeng tebo kaham positive chini treatment ni better treatment ni bagui jeng asa khainai hambai gallbladder tongo tinta gai hernia tongo tinta urethric calculi tongo duita fibroid no tongo kaisia ngai cystectomy je uterine fibroid amo tongo tinta amai kei dai disease stand removal tongo kaisia nya kadro kaham ayo maso
waisa. Mas Waisa.